El Commission on Human Rights ta reitera que el cada person with disability o PWD debe tener patas tratamiento y derecho. Bajo na ley, el mga PWD debe tener también el derecho na sociedad. Base na records del Commission on Human Rights, mayoría reclamo ta llega na di la oficina amo el discriminación ta enfrenta mga PWD. En este caso, el Information Officer del Commission on Human Rights, Daniel Paculanan, y habla hindi sila con este ta hace de no hay nada. Insigida según sila con este ta investiga y ta toma propio aksyon. Diyan kita mga tarisibi mga complaints on discrimination, no? Discrimination kanila, especially ng mga akel purchases ng mga medicine, that is included. Well, cosa tatase is to evaluate the case based on the nandiaton na opisina, and then we if there is a need for it to be referred to investigation, taman conduct sila investigation. Bajo na un Magna Carta ta stipula el ley ta protege con mga PWD. En este ley ta protege con mga PWD na bullying y otros maltratamiento ta comete el público. Bajo na ley puede plantar reclamo o caso el mga PWD para di ila derecho. Nadiaton Magna Carta for persons with disabilities taman prohibit el ridicule, el vilification, si no pwede mas ta kanila lamang con el di ila del di ila del di ila disability, no pwede mas kita kanila lamang oy piang kumansin. Once sa ta sucede se el persona o el persons with disabilities ya ya sinti ele pwede el saka a remedio, no, na mga opisina kay tiyan como el Commission on Human Rights pwede ko nila assist kay tiyan man kita mga laws akel el Magna Carta for persons with disabilities. En conexión con este na otra semana Esperanza observa con el 2016 National Disability Prevention and Rehabilitation Week. El observación un manera para informar a público acerca el derecho del mga PWD. Abierto también según el CHR para ayuda con mga PWD de enfrenta asunto na sociedad. Debe hacer acorde el derecho del mga PWD para tener buen trabajo, educación y prioridad del cada establecimiento. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.